wanaishi kwa ajili ya kuomba. Wanateka mitego, malaika anategua. Wanateka, Mungu anatupigania. Niko pale mliishi. Ulikula sumu na pia. Muliyakula. Kwa walichozea kwa mpenzi. Walisema siku. Wamehesabia na muda. Lakini ilikuwa nini? Ilikuwa bure. Chakula cha afya. Tunakuja kuabudu. Tunaabudu Mungu anayesema. Tena Mungu anayesikia. Pigia makofi na sherehe. Haleluya, haleluya. Bana tugendera na segesho. Kandi zobanga nitugendera. Tuduze chubaro chumani Yesu. Ilikira tegura mitego y'umutezi. Bwana atoa mitego. Iravuga uwo mugigo ko bisumba byose. Azokwama ari mu gitutu cyishobora byose. Amen. Azokwama ari mu gitutu. Yakutenza uya no gicenda ngendere. Ndasubira mu izina rya Yesu. Uwo mugigo ko bisumba byose. Azokwama ari mu gitutu cyishobora byose. Ndabwira Uhoraho n'urubura bwanje n'igihome kibingira, Imana yanje nizigira, kuko ari izo gukiza umutego w'umutezi. Amen. Kwani izo gukiza yeye atakuonesha umutego w'umutezi. Umutego mbega washimutse. Kwani izo girane yakuwa tafanya nini? Isuye kugarukana kandi kwiteguye imitego. Mungu yeye kama kuweka alipokuwa ni kweli. Haleluya. Amen. Zaburi ya 35. Palikuwa mtego. Kwa kuwa leo tutega wote watabanwa. Na Zaburi hii inarudia tena kwa kuwa nategua mitego ya watezi. Imana yanje nizigi. Kwa nizo gukiza umutego w'umutezi nikiza gihonya. Kiza gihonya. Hari kiza cyari cyatezwe ejo. Kuna ajali ambayo ilikuwa jana. Kuri totiko ariko Imana yagikuye. Mungu alitolewa ajali. Na wewe hari tutabonye. Na wewe kuna chenye kuona. Ariko Imana yagikuye. Lakini Mungu alitolewa. Izokuunikira mu moya yayo. Izokuunikira mu byubi by'Imana. Ikamukinga katika manyoya ya Mungu. Kandi uzokira musi byubi byayo. Uzohungira musi ya mubi yayo. Utakimbilia katika manyoya yayo. Ukuri kwayo ni nk'inzo n'icuma cyo kwikingiriza. Ntuzatinyishwa n'igiteye ubwoba mw'ijoro. Ntuzutinyishwa n'ikintu giteye ubwoba mw'ijoro. Usiogopeshwa cha kitakutisha usiku. Chanya n'umwami urashwa ku murango. Ndio. Chanya n'ikiza kigendagendera mu mwiza. Chanya n'agatikizo kayongeza mu mashoka. Ndio. Abantu 1000 bazohindukirana iruhande yawe. N'ibihumbi 10 iburyo bwawe. Ariko ntibizogushikako. Aho ni bakomera bashuka. Unasikia hadi tumepewa na Mungu. Sikia hiyo hadi tunapewa. Pigieni makofi Bwana. Wataingiliana wao kwa wao. Haya ni maneno alisema na Mungu. Usiyarishe maso yawe. Ukatizamisha macho yako tu. Uboni ingero y'abanyakibi. Wagize ubuhungiro bwawe. Isumba byose waringize uburuhukiro. Nta kibi kizogira icyo kikugira. Kandi nta cyago kizokwegera ihema ryawe. Kuko izokuragiza abamarayika biwe. Abamarayika
Wamalaika wanarudi. Biko kubana kipaza haleluya. Amen. Wamalaika wanarudi. Tena wanakuja kutulinda. Mungu wangu. Unamusi mujame ubutikoma. Leo mnayo usingizi. Malaika izo turagiza abamarayika, tulimisha na malaika. izo ducungisha abamarayika, tulimisha malaika. Tubakuzigame mu nzira zawe zose. no mu nzira zawe zose. Nashirani zako zose. Turagenda hari marayika. Kuna malaika. Mu modoka hari marayika. Tukagari kuna malaika. Tukigara katamaje hari. Tukigara marayika tarahindukiza. Ashaka hari. Abasi wanajane. Marayika jana kumusozi. Nani? Mu nzira zawe zose. Shirani mwako mtakatifu. Marayika. Mungu anapatia malaika. Mungu anapatia malaika. Acha nikwambie. Unubuhanuzi butavanze. Huyu ni unabii usio changwa. Nachora kuvugishwa kihenga. Kuna mtu ana tabia anachanganya. Anatumikisha shauku yake. Sikia kizuri cha Mungu. Mu gice cya 35 Zaburi. Sura ya 35 Zaburi. Haya maneno ndiyo ambayo ni kwa kuwa Mungu ahakikishe alileta ingine Zaburi. Yeye mambo yale. Ili ahakikishe Kwibuye uzokandagira intambwe n'imamba. Intambwe n'imamba. Utakanyaga simba na nyoka. Simba na nyoka. Wana simba na choka. Hizo choka manake nini? Hiyo ambayo ilikuwa inatafuta kuangamiza. Yale malozi zomushira hejuru kuko yamenye izina ryanje. Azonyambaza nanje ndamwitabe. Zobana nawe mu marushwa, ndamukize mu icubahiro. Zomuhaza kuramba kandi zomwereka agakiza kanje. Sikiliza, tutadumu angalau magonjwa yako, tutadumu angalau mapepo yako, tutadumu shetani anatenda, tutadumu angalau magonjwa yanasimama, lakini tutadumu kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya Mungu
tuombe msamaha kwa Mungu. Tukusabiri baraza Tuombe msamaha kwa Mungu.